shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿr wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø í we Saint Philip ò lvpat mvshǿr svng tá lúnshìlv́m í lónge. Saint Philip ang nø Genesaret tìnúng shvnvng Bethsaida myuq taq gvl yà ngà. Ang nø Yesu Kristu ò mèpvng cv̀n we nv̀mlat mvdò taq vbá yà ngì we tiq gǿ gø íe. Wervtø̀ taq ang nø døngku nvng vl we dvzv́r tiq gǿ gø í yà ngì nø angcèrì gø vdá we íe. Ang taqkèní Meshia chv́ng kàngpè svng yv̀ng bǿà we jv̀ng vtvng kèní dvbù nø ní ang rvmnvng rì kaq svng shǿn vtà nòe. Moshiò dvrarì nvng kàdvtutshúrì í shø̀n ráà kàrì vhøm lú ngì Nazaret pè Yesu Meshia svng nøngmaqí yv̀ng bǿshà wa nø dvbù nø ní vtiqe. Ang rvmnvng pè Nataniel í Philip kaq svng Nazaret taq shvla we tvràrì bung longe ma wa nø rø nò we kvt Philip í mèkv́m we í nìnø ngà yv́ng ècv̀n long nø èyv̀ngà nò wa nø tuq yv́ng svng shvlaq nà. Wedvgvp kèní angní lvngà Kristu mèpvng cv̀n we vsvng bø̀n yà ngì. Mvshǿrrì taq vrū yà ngà we nø Philip nø Ashaq Maina rvgaq svng di nø Gvray mòngkà dvshvng yà ngà wa nø yv́ng lúnshìe. Ang nvng tiqdø shànshér we angcè tiqmè gø vbáe wa nø yv́ngshìe. Ang nø Kristu dvpvt kv́mnøt tvrà taq ní Hirapo myuq Praijá rvgaq taq lvpat zishì yà ngì. Mòngkà tashì nøng we shvngbe kaq svng oqà.